Ada Salvio, ada request gala-gala loh, ini ada request gala-gala loh, ya. Tapi jangan lupa besok ada live DJ-nya ya, Mas Bro ya, ada live DJ ya besok, luar biasa. Kita chamber besok biar lebih wow. Teman saya dari Kandangan, terima kasih. Saudaraku, ada Salvio, ada request gala-gala teman-teman yang di depan ya. Kita kasih satu persatu, yang penting ada hari ini semangat semua ya. Ciptakan suasana aman, nyaman dan kondusif. Oke, damai bro, damai bro. Ya, siap. Mas, malah boleh sama mas. Orang perak,
Terima kasih. Saudaraku, halo. Kalau Anda nggak bisa dapat, kita udahin aja loh. Hei, hei, kalian bisa dapat nggak? Keluarin, yang resep keluarin. Hei, Keluarin aja, yang rasa dikeluarin aja, ya. Kalau sampai dari bikin rese, ini permintaan daripada tim keamanan terpadu, sampai disuruh ganti ini semua loh, ya. Kalau sampai ketangkap sama tim keamanan, sampai disuruh ganti biaya ini 100%. Ayo. Ambil aja sing rese, ambil. ambil, Mas, ambil. Temu dengan tangan ambil. Suruh ganti biaya pengaruh. Ambil. Ambil. This is Bofas System featuring Desmuge.
Saudio, terima kasih ya. Jadi boleh saya sampaikan bahwa panjenengan teman-teman semuanya, sahabat-sahabat saya dulu saya, ini buat daripada Bapak Teddy ya. Ini adalah hiburan untuk rakyat. Benar Pak Teddy ya? Jadi Pak Teddy bilang ciptakan suasana aman, nyaman dan kondusif kali ini ya. Kalau sampai terjadi lagi, kita udahin acara ini ya. Permintaan dari Bapak Teddy seperti itu, tim keamanan. Lanjut saudaraku, lanjut, Edes.
Thank you.